Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Fa ilaina marji'uhum tsumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun, ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhomu nunin utaini ngedhomna nunin asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhomna ing dalem ma al-majidati kang den tambahno. Nuriyan naka meneruhna temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara. Na'iduhum kang wis ngancamna sapa ingsun hum ing kufar. Bihi kelawan lazim nal azabi sanging siksa fi hayatika ing dalem ijak uripe sira Muhammad. Wa jawabu syarti te jawab syarat manggikun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aona tawaffayan naka utawa maringi kabudut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilaina mongko ning gone ingsun Allah marji'um te baline kufar. Tumamwa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sedat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sanging oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu azibuhum mongko nyiksa sapa Allah ing kufar asyadal azab iklan banget-banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat minal umami saing pira-pira umat sing dhisik rasulun utawi ana rasul utawa ana utusan fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam bakal zabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil. Fayu adabu mongko den siksa sapa al-umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Wa man lan wong sedekah kang benerna sapa man ing rasul. Wa hum hale te wong akeh layu lamun ayo ra jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin. Biwiri jurmin kelan tanpa dosa. Nah jurmin fisik materi. Biwiri jurmin kelan tanpa dosa. Maka dari kamangka kaya mengkono-mengkono inja ir-rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nawi bener kabeh fi hadzal wa'di. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun ora miliki sapa ingsun dinafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan atfa'u kang iso nolak ingsun yu ing dor wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan ajli buhu kang iso narik ingsun yu ing naf'u ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah ayu qadironi ento nakdir sapa Allah ning ingsun alaihi ing atase masyaallah. Pakai pamong kehale kaya apa amliku miliki ingsun aku maring sira kabeh ulul azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likulli ummatin ing kedue saben-saben umat ajalun te mangsa muddatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Dihalakihim kedue rusake umat. Ida jaa nalikane teka apa ajalum apa ajal umat pala stasuru namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharu tegese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala takdimu lan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamu tegese ndisi sapa umat alih ing atase ajal. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum
nyeritakno sira kabeh asbiruni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa azabu apa siksane Allah, ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Mada yastajilu minhul muslimun. Mada krana apa ayu sen tegese krana apa yastajilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ail azab tegese gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa il musyriku tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa zahiri utawa ngletakno isim zahir mau di al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kakau dene pengucap sira idza ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham atahwil iku gawe agung gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa agama iku gedhekno apa ma betapa gerangan cara bahasa ma ing apa wae tak jalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane ento tumiba apa azab khala tegese tumiba apa azab dikum kan sira kabeh amantu ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allah awil azab itu kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab. Wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum maring sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun al ana sing kata al ana ana ta ing dalem saiki tuk minuna iman sira kabeh utawa qad kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajilun aku njaluk cepet sira kabeh istihzaan kelawan ngenyek. Tumakila mongkon uli den ucapno lil ladina kedhe wong akeh lamu kang zalim sapa ladina zuku adzabal khuld. Zuku ngisi pono sira kabeh adzabal khuld ing siksa keabadian. Ail ladi tegese perkara takhluduna kang langgeng sira kabeh ing dalam dasfal. Ing dalam ladi hal matu jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan. Kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksi guna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira. Ahakun. Ana ta iku nyata gua uti azab. Eman tegese perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa ing siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tegese yo. Warobi demi pengiran ingsun. Inna usatane azab la hakun niku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh iku mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak iki nafsin mun kula terangno. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Summa wa syahidun ala ma yaf'alun. Walikulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangaken ya. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina aiduhu. Masalah geopolitik yang ngeten bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi nabi. Jadi nabi memproklamirkan diri sebagai nabi. Setiap nabi yang mengumumkan diri sebagai nabi, memproklamirkan diri sebagai nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran itu harus diterima. Jika tidak maka akan ada azab. Pada zaman Nabi Nuh ketika kebenaran ditolak wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud wonten gempa. Terus zaman terus wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran, jika ditolak maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuah sebelum Nabi Muhammad. Ini dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang. Kaum Ad wonten sayhah wahidah, ini wonten gempa besar dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu ku piye. Jadi Nabi Muhammad ojo Jibril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kami fa inna nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasulur Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten azab. Ini mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu nggih mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos utawa kultus sih mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad raja dadi nabi, ya nabi ini to. Paham? Mulane Nabi Nuh niku nabi ulul azmi. Nggih, nabi 5 ulul azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten Muhammad. Nabi Nuh termasuk nabi ulil azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut nabi ulul azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masukno kaume dintekno total. Ini ku bila tazar alal ardi minal kafirin napa dayara innaka intazar dumidillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti timbang tak dakwahi ra tau anut pun jenengan habiskan. Ya, diuntakno. Diuntakno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa? Nuh. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi Nuh. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa? Nuh. Malane tenggere surat Isra, generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zuriyah yang sekarang itu bukan zuriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Malane teng surat Isra disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zuriyah yang sekarang adalah zuriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Kadang disebut zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan wa syakur. Barang tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan anu seputar Irak, awar Musul seputar Irak wonten sing darani kawasan Palestina, pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wartawan alal judi niku judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Habil. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai disini, ini buaan setan, buaan bekerja. Ini apa? Ya. Kalau itu ada kitab kuno. Ini bukan kiai ini, jadi kitab kuno. Ini kalau cerita-cerita yang asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi. Ditulis sebelum apa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain, itu Rabb bin Ali. Ali perang tiap dengan Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali. Wong sanake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali keok. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau. Diarani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak ini setelah Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah nandingi sinten Yazid. Mergo Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian dapat misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus dari Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latasi. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo disi-disi wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota jika di Quran disebut Bibabila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir yang menangi niku Sayyidah Aisyah. Bersama rahimah klone. Kulo niku duwe kitab kuno sing setengah-setengah klone. Nek sakjane kulo dukun nggih saged. Tapi keyakinan kulo dukun niku haram. Iki kulo boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kulo Wahabi nak ngukumi sihir. Paham nggih? Nah, cara kalau NU ini ramel-ramel, jadi hukum di khas dewi-dewi. Wahabi nak darani barang salah ku syirik, kurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram, bid halal. Yang kerja haram gitu kok. Nah, khas kultur kita nu mboten derek. Teng Babylon sing diceritakno Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala tak. Sampeyan tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Padha-padha nganggo akal awam. Kula praktekno niku saged, maksudnya dukun ngoten asli saged. Tapi wong keyakinan kula haram ya akhirnya ra iso. Jadi tapi sakit. Bersama ngerti ra kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Artinya itu nggih pancen kudune jaduk. Wah. Lalu kalau wani mlempuk mergo yang ngrasa Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir dipendem teng Babylon. Jadi Allah itu gak ada tradisi kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan, atau jabatan, atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik. Tapi Allah di malaikat loro sing didugasno apik tapi kok muji elek. Yaitu malaikat loro didugasno ngajarno ilmu sihir. Diajarno yang menungso tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben wirro, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. Innama nahnu fitnatun fala. Fa ya'lamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedoan. Kok ya wong lali bojone katut wedoan iki termasuk napa? Sihir. Gila pangkat. Gila harta itu termasuk sihir. Maka ciri utama sihir ma yufarriqu nabi bainal mar'i napa? Mas. Niki sampeyan rumono tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan nek ning nguyok kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki no, mungkin ada pawon sing sange kayu kan. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu niku. Napa? Luang. Napa? Pokoke kata rapi itu tanur bapak tanur no. Pokoke ngoten niku. Nah cara ben kula nu pawon nah. Tapi boten pawon dapure boten pokoke gini sing tinggi ngurupno kayu niku. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngangge mantra tertentu. Dene kok alam liya. Lah teng alam liya niku aneh. Wong tong mriku ketemu masyarakat kata, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tanggane sing mati ketemu. Dadi kok ditoni loro itu. Lha niku ora ada kitab sing nerangno. Wah kaget dene. Wong temu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan setan. Mati ini urung mati menurut ajal tapi mati dipangan apa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran ya klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nanggul wis jagung wis ditanam langsung nopo. Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso sakit wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, perlu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Madinah. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Madinah pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Hindu. Nah, jadi cerita ini diriwayatkan oleh sinten? Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi dibabila haruta lama. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan delik. Mulane nganti sak niki nggih ora karu-karuan. Umumnya ono sejarah mun kuno. Jadi Irak ribet mulai gitu. Ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi mayufarriqu nabi bainal mar'i wa zawji. Niku kategorine ilmu napa? Hitam. Lalu disebut faya ta'allamuna mayufarriqu nabi bainal mar'i napa? Akhirnya Irak, Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lalu yang marakit disebut wadin warositaron di wonten Mosul, teng Judi, teng Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian Dzurriyyatin itu ya singgah di situ. Mergo wastawat alal Judi. Dari Irak ini kemudian menyebar disebut Dzurriyyataman hamalna. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor itu walhasil kemudian yang banyak kemudian tempat di Ardi Kan'an. Sing akhire Ardi Kan'an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Kan'an. Pendudukan manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenalin nang Quran niku golongane Ordon, Syam niku saniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane apa? Syam sebenarnya, termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi sing macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama ruang itu ngerti. Wala wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat Mekah sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah Hajar walhasil ngelahirno Ismail terus anak turunnya ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina ngelahirno Nabi Ishak, Ishak ngelahirno Yakub, Yakub ngelahirno Yahuda terus jadi bangsa Israel. Dengan disaiki kotok bedik niku urian turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran kalau balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung telu. Akhirnya nak wong putih wetenge loro jare kena santet, nak wong dolim kena loro wetenge jare kena icip ya terus repot ora. Lha iki tenan iki. Paham iki? Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedoliman yo untuk siksa, mergo disantet. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok, nak
sing nentang kowe ra tak siksa, sing mbok jaluk apa, Mas? Jawabe Kanjeng Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman di kelonteni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pangeran. Gendho-gendhone wong mesti jahat. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendho-gendhone wong Abi Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa mek. Duwe anak Ummu Habibah direwangi hijrah, direwangi minggat. Demi iman ke Kanjeng. Akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendho-gendho nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman mbek Kanjeng Nabi. Lah saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampean. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini rungokno tenan. Mergi sak niki nu kathah sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyo dosane gede karena gempa, ora repot. Lah anak tsunami krana dosa berarti wong Aceh dosane gede mergo kena tsunami. Nah, padha-padha dosa gede aja mbek Bali dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Nah. Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah auna tawafayan naka. Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang, penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini ngono ya. Jadi boten nganti kekuatan langit nggih, boten nganti kekuatan apa? Jadi sebetulnya ning era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah rubah. Enggak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud. Niki ngono. Paham ya? Sebab itu kekalahane wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah, terus perang beberapa kali. Nabi juga ngalami hukum manusia pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga ngalami hukum napa? Manusia. Pun niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar, sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adabnya hukum manusia. Jadi orang itu misalnya sampean, aku nak duha terus rezekiku jembar, Cina atau duha suka. Santri duha terus tetap radio. Paham? Ya mergo Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras rodok medhit rodok nabung ya suka. Pak, sing duha terus ora pati kerja, ora pati diaset yo nggih. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ra tau melarat iku maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Wong nek wis seneng pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umat oleh memahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artine duwe ya tampung. Bahasane Nabi dibagi yang bahasa Cina ya ora tok. Nabi muni wong duha ora tau melarat itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek pangeran, ora perlu ngrasa melarat. Lah umat memahami nek ora tau melarat artine duwe duwe. Ora tampung, paham? Paham nggih boten apa? Gale Nabi ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Do maca waqiah ben di duwe tetep ra di. Mergo maknane waqiah ida waqatil waqiatu laisa li waqiah gani. Nah itu ana kiamat wong hancur. Lah wong eling kiamat ora tau ngrasa melarat. Paham? Mergo eling apa? Ya. Wong ngrasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayar mati ra jauh diblan. Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, aku sering eling mati, eling kiamat.
Jadi ora pati ngrasa larat nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca waqiah duwike. Lah iku nabi ne ku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa do. Ya tuh ora ketemu. Sama Arab percaya dulu tentang tafsir. Orang yang baik, falanu iyan nahu hayatan, mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing isih khasmu buah wae sing waras. Niku nafsiri mesti iya al-qanaah. Iya asaladzul bil ibadah, iya al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah, hayatan thayyibah iku taladzul billah, merasa nyaman dengan Allah. Ya, tapi wong saiki maknane kaya tato iba ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbam mana di dhewe. Dadi boten tampu. Bahkan delok tentang tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah teng dunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuwat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana di dunia hasanah hidup boya-boya. Wafil akhirati hasanah mati matur. Rumah ngono. Wong sing ngendikan Allah ora kedonyan ra kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsire nabine Allah rupane Nabi Muhammad ya ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsire. Dari hasanatan hidup bahagia. Wafil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Ana tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatul apa? Lah ini balik-balik tentang masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat iku masalah hak. Ini rumah tenang kita sampean salah paham rokok. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya matinya Ino dicincang. Loh tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy, bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hendul. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak, sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nah ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruh. Ya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas gento, paham ya? Ya podo materi. Secara fisik ya podo bosoke, podo materi. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gento. Lah nek ngono sing penting ku hak ambek ora hak. Ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merenggut. Nah, saiki akeh jasate wong Cina. Niku matine senyum, dibaptis, padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari matine merenggut, dari alamat padahal merenggut itu tali anaknya lah jelas kan itu. Orang perkara merenggut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi ini pun disubsidi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini ruang benar. Kalau bentuk lahir sama, orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang, orang Islam ya banyak yang dicincang. Kayak cinta Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini ya mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati sebagai apa? Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting, yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa? Ini kita yang perlu dengan paham.
Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa ora nggawa napa iman. Paham ini kira ngono tenan. Sekarang itu jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini kan. Sing sitok mati ku krana rahmat jute senyum. Kalau darah senyum tuh gawe karena husnudon. Tapi nak sing burung darane elek ku elek, perkara itu. Kena husnudon ora ono kisabe, paham ya? Husnudon boten ana napa? Bisa. Tapi kalau husnudon gak ada napa? Jadi nak orang mati senyum lek kudu husnudon wong apik. Nak orang mati merembut ora roh, niku aman, napa? Kira ta melo-melo moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek matine terus wae no. Tuane macam-macam. Nah wong apik mesti. Tapi kalau ada kejadian di alam nyata gedhe-gedhe mati kok kedhe kuburane baik-baik saja. Yo ora ono apa-apa kan. Ini perlu kalau terangkan disebut nama awana tawafayan naka. Toh fa ilaina marji'uhum tsumma wa syahidun ala ma ya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara Allah, soal wong kafir ning dunya tak ora tak siksa, toh nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summa wa syahidun ala ma ya. Niki ngono tenan. Niki perlu kula terangaken masalah kata sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat kasat. Kalau kalian mana ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada azab. Tapi sunnatullah yang demikian di-cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu raka pengen gede. Kenapa bisa tak kandai menjadi capek? Dia tonggo, rata tahu sholat, nggak balik tentu, dia raka gede. Nah itu dikandai muka-muka jadi hampir. Itu tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma di qaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita faidah ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Kemudian masalah kitab itu diserahkan ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik dan cerita sikir itu sampai ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, itu iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazaron, barang sing iso mutar balikno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Musuh. Mulai dulu kegelapan gadah tua. Kegelapan napa kebenaran gadah tua, kebenaran gadah napa tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditenung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakno. Nak ngono iku mau masalah ajal ida ajal la yastaqiruna sa'ata wala yastaqir. Nah, kalau kira rasa percaya, ambil ilmu sikir tentu. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama disandat uang mati. Apa mati aku isi eling iki. Yo ora yakin nak mati ku krono disantet. Yo ora ngarep nak kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati, no. Cara kula misale mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah, yo ora kalah ya mati ngono. Ya biasa, ayam mati orang satu. Barang telung dino misalnya lagi mati. Sebenarnya santai itu gak jadi, tapi mati tergandeng langsung.
Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecet-kecet telung dino berarti cek tertibet, cek terganggu. Itu nak melindet langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwes sebut di santet timbang orang bis bawaan langsung perfect. Sebutlah itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran kok angger mati, jenenge ibadah, gampang. Kenapa? Gampang teorinya apa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke macam-macam. Kalau kan gila tinggi. Nah, kalau itu aku berpikiran mati pas ganda. Pas bangga berpikiran mati keren. Pas bangga berpikiran. Kalau tu mau mati kau jalan lebih rumi mati pas ganda. Sampai darah ini mati, itu malam perkawinan, malam pesta. Darah ini mati malam apa? Kalau diparani murid-murid, jadi kan ketika aku itu ditangisi, aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu yang menjadi keterpisahanku bedat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai matiku dari malam apa? Dari ini malam pengantin. Malah dengan gue sandi itu teroris. Nah itu saya tahu ngaji jalan lutir lumi. Jadi orang sandi malam pengantin itu opo dimulai sandi apa? Pembunuh. Nah itu pertama sih kayak istilahnya itu jalan lutir lumi. Paham ya? Itu benar, itu pasien sandi kuno, kenapa? Tapi dia lah tiga teroris, tiga ngomong sufi yang isek, tiga tiang sufi yang mau isek, yang mau ribe pun. Nah darah ini mati, menapa sibuk harus malam napa? Sampai nak mati kan? Ada murid yang tahu jelas, jadi mati tak mikir. Ya ada murid yang marah, atau murid yang mati tetap mikir. Jadi betul betul. Dan aku timbul rokok dia senang pengeran belum butuh aku. Dan tidak sama senang pengeran dan bisa ketemu kan. Rawan. Malah kan Nabi nak orang Yahudi muni. Aku itu orang yang senang pengeran. Pertama tes-tesannya diajarkan Nabi. Kowe nak senang pengeran fataman nawul mau tak jajal kowe kepengen mati. Gak gelem orang Yahudi. Dibeli orang Islam ditantang orang berdoa, ilah Nabi ramanangin, nak umat saya ini bodoh. Senang pengeran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama senang pengeran ditantang pataman nawul. Betul kan? Di kalau kalian dikatakan, mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo no kamuflase, jadi kuliwat sihir, jadi rekayasa, macam-macam. Mengenai Quran dan intinya ngendikan wala tabdisul haqqan apa tidak. Kok banyak repot. Kekuatan Mekah Madinah yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kebilion. Mengenai Quran itu nate istikharah ke pengiran Gusti en bukan santai itu era modern kan sesuai hilang. Tapi dia bodoh. Saling malah tentang kata sing praktekno ilmu-ilmu sing bersih. Gue dibaca no mentalis, gue no pokoknya sama-sama tahyilu basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balik no pandangan no. Paham? Sama, ternyata era modern juga. Sami-sami wonten cuma saiki modern dibaca no supranatural, dibaca no paranormal, mintakan sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan di ilmu tidak identik pakai mantra. Itu rasalah para kiai nama Tuhan. Kena opo sebagian kiai bisa nanti sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir nggak usah mantra, cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruang. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpulno tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsharna tunapa? Duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa wis ketemu para sahara di Sakjana Firaun di depan lapangan, jare dikira imma antum ya wa imma nahnu mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Jare Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Ngono kelompok kalian kita. Niku fa'al tauhibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al tauhibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Sahara Fir'aun iku dilepas. Jadi jebule niku teorine nyata. Tampar-tampare Fir'aun iki, napa ada mungkin dadung no. Dadung saking plastik, saking plastik, sing boten saking sabut, napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk. Ditekuk sak hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhoyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeliat. Mulane njaluk wektu duka ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sak ning TV kan kata wonten dia membuka ilmu napa? Sih kaya wong digaji wong apa gak putus, pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel kok didesain dia kok ora kena, barang jaduk repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora poso malah niru poso. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen TV di poso. Lah padahal gurune sing ahli TV ora tau. Oh, to pinter ngakali. Akal tuh sapa-sapa menang akal pun. Paham? Jadi Sahara Fir'aun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya grogi wong dene ra tau bodoni wong ngono. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nabi Musa nabi lugu, duwe tongkat, dia tongkat kayu tenan, dia lugu, dia kayu pringgono, pokoknya kayu biasa, buatan titirakati itu, nggak cukup jalan yang dalam, jadi tongkat. Jadi rasa kepasaan bentuk tongkatin apa? Nabi Musa malah kepasaan. Sahara tuh kan ngerti tenan, nah tongkatin Nabi Musa ya kayu tenan. Baru dibanting Nabi Musa jadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asaw tapi fa idza hiya hayatun faizan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu panjang hayatun dadi ulo tenan. Ora ulo hayalan penonton tapi ulo waktu salah lagi Pak. Wah. Tak iki ora dikir tenan iki mati. Langsung iman langsung sujud. Fir'aun tersinggung, lu itu pakar sihir, tukang sihir aja kok sujud. Wah, ini gue buatan sihir, anak ini gue nabi tenang. Akhirnya iman. Berikut jadi roh tenang, nak jenis ilmu sihir, kaitannya gak ada mantra. Ambil trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan reka. Ya, nah santri kepada ilmu sihir malah, bukan ada kosong ilmu apa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir gak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca sihir, biasa maca mentalis kalah. Kira-kira menang.
Ya menang para mentalis. Poso motor bisnis lah, paling santri dia pertunjukan loh. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ahli blotor tetap aja juga tuh. Pasti gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit sing ahli. Air apa yang iso dari wesi nopo, empuk, wesi lunak, kok air apa itu dari itu sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham nih, poso pirang tahun. Apa hubungannya air rasa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sisir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Taharul Fir'aun tidak pakai nopo? Mantra. Pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sisir. Mulane mau edukum yaumuz zinati wa ayyuh syaronnatu duha. Mergo dene butuh sorotan apa mata. Tahu pasti wong mendung gak sih itu? Butuh udan gitu apa? Itu. Mulane fatawal la fir'aun fajama kaidah. Kaidah itu maknanya mereka akhirnya sahabat rebukan. Engko gawe triko kok. Ngene wae susah wong iku kok terwampar untal-untal mbok bocolor ketok menghijat paling mesti. Niku jenenge fajama kaidah. Paham? Jadi orang yang bermantra ini bolak-balik problem orang yang berapa? Nah, ini uang mesti, buat ngaji mantra. Sama juga untuk di sini itu buat ngaji mantra. Sekali triknya di Dono, itu boleh gampang. Lalu gua buat nanti mesti, buat ngaji mantra. Kalau nanti tukaran juga terkenal jadi. Tak omong dia nak nyandet aku, namanya mati tak saya. Tenang jajal dia, tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu ada. Lah dibule akamu sating tokate Nabi Musa langsung faiza dia hayy ya tuntas. Dadi kula tenang. Lah salah Fir'aun ngerti betul kriteria mana yang sisir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler uji. Ya, makanya langsung sebutin Waqa'at saharatu sajidin, langsung mereka sujud semua. Fa'ulqiyas saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir, simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jadi Fir'aun, lu kok iman, jangan-jangan Musa guru. Kowe kalah seni ngaku ya. Daripada iman dengan Fir'aun ada mbok pateni. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma atrafana alaihi min as-sihr wa huwa khairu wa akhirnya Saharatul Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek Fir'aun. Nah ketika dihukum pancung, andai kan kebenaran itu bergantung kemenangan, tentu benar Fir'aun karena Fir'aun bisa mancung Saharatul Fir'aun. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Saharatul Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahidnya, cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah. Malah nantang. Innama taqdi hadhil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kependi keputusan tentang pulau, putuskan sekarang. Faqdi ma antaqo. Innama taqdi hadhil hayatat. Putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya. Sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia. Innama taqdi hadhil hayatat. Aku iman di zat sing abadi. Malah beneran nak mati lepas sama kowe ketemu zat sing abadi. Wa khairu wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngono iku saleh tenan, nek mati iku biasa. Ora kok saleh sampean. Wedi nek mati ngono. Melarat wedi mati wedi nanti peradilan wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun nanti peradilan. Wong dialami kok wedi. Lho kok peradilan tak muni cilik. Nanti dia anak di bojo iki peradilan. Dia peradilan. Iku status semua modern. Mulane kula bolak-balik matur, kiai paling gede iku.
Kalau sering disuali kiai, kira kok pede lah, pede. Nanti pede kan potensi lah. Jelas mulai cilik kulino. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya mesti. Orang jelas biasa ya nopo. Kemudian mati, malah nopo. Paham ya? Jadi sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yuhoiya. Ya nopo. Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu akyunan. Nggih. Saharu padha nyisir saka Saharatu Fir'aun akyunan. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi napa saharu akyunan. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Itu disebut apa saharu. Jadi orang tak foto, ya orang tak foto mantra, mau saharu ahyunan. Sama ini kalau sulapan ngoten, orang kok krono sisi tali ini itu bisa munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul itu abis digerakno iso ucul. Orang kok warani jatuh, sisi tali ini ngono iso ucul. Ya jajal sing ngaleni penonton, ora kerja-kerja teman. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulap ape sawangane coba aja sing naleni rugen ora mati tenan. Soalnya gulune tuwih sebar. Nah, sing naleni niku sudah talinya diatur sedemikian rupa, dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu ora padung. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait napa? Mantra. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim. Sebagian ayat disebut saharu akyunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan, kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyusharonna duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu napa? Duha. Oke, nak ngaji atau anak-anak, waktu pelan-pelan orang-orang. Pak, ini kok asal usulnya itu orang kok terus mantra sing salah bener. Para mentali ora usah mantra aja terus demikian rupa. Ke foto tak wulan. Melempuk mesti. Ya nak Nabi Daud macam mesti, lu nak Nabi macam mesti. Ambek wong sing nganggo air raksa ya cepet sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah apa? Foto pemenang sing ahli besi ngerti. Nak besi nom cukup air raksa tamene, air raksa kadar tamene waktu itu wolang kok malah apal. Nah, kita nyanyi deh foto. Nekak kok paku ora tau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza napa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha saharu a'linan. Maka tampar itu ditekuk sedemikian lama, pas dilepas, itu kesannya menggeliat. Karena dicampur ambek air dasbik dari bahasa Arab niku, dikombinasikan ambek sinar matahari, semua itu kesannya terus ular yang sedang menggeliat. Wong lebih kabeh disebut saharu a'linan. Sahar itu sempat tenang, mereka Nabi Musa lah berdogi. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat berdogi. Terus untuk wahyu, kon buat tongkat. Dibuat dari ulo tenang. Fa'idha ya ayatun. Barang dari ulo tenang, sahar terang gede. Wah, nah ini gak sihir, tenangan. Langsung sujud. Fa'ul qiyas sahar itu nopo. Nah itu nunjuk, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal, setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo ulo jadi tongkat mah. Akhirnya dipangan tenan talqoh masona'u, inna masona'u kaidu sahir. Itu nunjuk nona Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharatu Fir'aun itu sihir sing nyata. Inna masona'u kaidu maknanya nopo reka? Ya. Jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilah kayak barang nak rekayasa ini tidak semestinya innama sona'u kaidu sahir. Jadi sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir yukhayyalu ilaihi bin sihir dan seterusnya. Lah dunya sing sampeyan delok saiki termasuk zahrotau hayatid iku mantaul gurur, termasuk sihir sing iso menutup kebenaran. Lah iku yo sihir, kaya wong wedok
perempuan, harta, tahta wanita, pokoknya harta, tahta apa? Wanita. Itu cara ulama ini termasuk mereka bisa menutup hak, menutup nomor kebenaran. Jadi saat ini menjelaskan jadi masalah sihir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaka nawa. Menurut saya ini. Sumati lagi wa yastabiuna ka ahakun bukul iwa rabbi innahu la haqqu wa ma antum bimu'jizin. Walau anda likuli nafsin umpama tak temene iku kedue awak-awak ndolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin. Ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an halis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae ning dunya. Lah tadak ini dienggo nembusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Dienggo tuku dienggo nebus meral ada pisanging siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarulan padha ngrahasiakno sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'awu semansane ningali sapa kufar ala azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing annadama sapa asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua fa'i sang pira-pira wong sing lemah aladina rupane dua apa. Adol hukum kang padha nyesatno sapa dua apa, sapa ru'asa hukum ing dua apa. Maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane. Maka patat ta'yiri krana kuwatir ina. Waktu jalan dan putus sapa benalum antarane makhluk benal kola iki antarane pira-pira makhluk. Bil qisti kelawan adil, bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelawan adil wong kali wong akeh lalu gamuna iku ora dendoni sapa ngakeh sian berpisan. Ala ini ngalih lain saat temen tetap kedhi apa mau te apa wae samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ala ini inawak dawuh saat temen janjine Allah bilbati lantangi sanga kubur wal jazai lan tiwales iku hakun hak. Sabitun tegese wujud tenan, wujud nyata. Walakin aktsarahum tetap nek akeh wong aina titik jaga ke manusa layak lamun ora ngerti sapa aksarun aslalika mengkono inawak dawuh hak. Wa ta'ala yuki iku sing paring urip sapa Allah. Namung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa itu lan uta Allah utat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna sing galekno sira kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Fa yajikum mongkamal sapa Allah kum sira kabeh bi amalikum lawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya Yohanes eling-eling manusa ahlamak kata qad ja'atkum teman-teman teko kum sira kabeh apa mau itu to nasihat. Mirrobikum sanging pengiran sira kabeh. Kitabun tegese kitab. Fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh. Wa alaikum lan ingkang bahaya ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. Wa wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum iku Al-Qur'an iku Qur'an. Wa shifaa'un lan utawi Qur'an iku ya obat, dawaun tegese obat. Lima maring perkara pisuduri kang dalam pira-pira dodo. Minal akto isi sang biro-biro akidah alfa sidati ingkang rusak. Wasyuku kilang biro-biro kemamangan. Wahudan lan utai Quran ku petunjuk minal dolali sanging kesalahan atau kesesatan. Warahmatun lan dadi rahmatil mukminin kedhe biro-biro mukmin. Kedhe biro-biro sing iman bihi lan Quran. Kul ngucap sira Muhammad bi fadillah lan anugerah Allah Islam tegese Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an tegese Quran. Fabidali kamu mengkelan mengkono kabeh ayat fabidali kal fadli mongko kelan mengkono fadole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat fal yafrahu mongko becik bunga apa ngake bangga apa ngake seneng apa ngake huwa tawi al farah bi fadlillah huwa ti al farah bi fadlillah wa bi rahmati iku khairan luwe apik nimati nimbang apa wae mauna kang ngumpulna apa ngake minan dunya tinimbang urusan dunya utawi yasmaun juga iklan yasmaun wa ta'ilan tak tasma. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini kita ngomong. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure itu mbak barang sing ketok meripat. Barang sing ketok nopo. Misalnya orang hafal Quran melarat, ekonominya bocah kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harga. Terus kesane
teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai begitu. Mulane ngono, agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Lalu kula nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis rondo dosa sithik-sithik lah, ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia enggak korupsi. Loh, enggak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia telah ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku baru kae sapa? Munine baru kayak kebebasan yo ora kowe iku bebas perkara maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan dipikir terus koyo kowe mulane bolak-balik. Iya sing rada seneng klenek rada ana dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan pintas dari paling. Maksudnya agama menyelamatkan itu niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Ora tau merkosa perawan anake tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngakoni ngono ora gelem. Mbok yo ngono iku arane untuk fadhole Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Wong sampe seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena ada maling, enggak bunuh. Enggak maling, enggak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fi sudur. Benar-benar obat, benar-benar petunjuk. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku ngalah sarang dalan, bareng mau saya sedikit terus dalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot. Paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang ini. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono dan garong, dan jahat, dan bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tidak tenang. Lah tenang itu fi'lul qulubi, syifa'ul lima bis. Nah ngono semua ketenangan sampeyan juga baru anut ajaran Quran, termasuk mimba tarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Mau arek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lain ora pati tok. Wong sak iki tenang krono apa? Krono ndabet. Mau ngakoni nek iku kersane Allah baru kae nglakoni perintah. Mari kula nate ditangkoti. Gus, nak jadi menteri-menteri ora enak suke jabatannya akeh. Ya enak njuru siapa menteri ora tau ngaji. Ora tau ngaji lah pendeknya itu baru kae. Nah, ora korupsi, ra demi bojone wong. Paling sekali demi bojone wong dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal rezeki. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada dua. Mulai dulu agama itu ciri utamanya dua. Satu fi'lul wajibat, yaitu nglakoni sholat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Atau disebut nglakoni kewajiban, ninggal kemungkaran. Sekarang ada menteri tidak sholat, oke dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat, oke dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup,
Tetap karena agama. Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimbar ditarki. Dia tidak garok, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada mana? Artinya apa? Saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimbar ditarki. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Nah, kalau sekarang dia selamat, piye wae baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikonek nona mau jadi cinta iki, nak mau jadi cinta iki. Lo ini jadi dewi atau untuk apa? Sing jajari, mana ada relasi santri ini lagi latihan. Sing jajari orang apa? Mana kalau kita nyata, orang dia ibarat di kondisi jajari jadi berizki. Bah kalau dia nawa angin dengan dijajari. Ya ini pede dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu dia juga. Kita koi. Alhamdulillah bantu ijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di pulau juga. Lain juga orang dulu kiai senyaki. Itu tidak jumpa. Nah jalur aku rezeki kuaket. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tangan kopel dari diambil apa rezeki ya? Nyuwun di tengah mau. Abis itu juga di ijazah. Tetap ramah di. Tak kok menang, tetap ramah di. Kowe ku wong Islam ayo roh nak sugih narat wis tekir ono wae. Iku ono wae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran itu artinya konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat, semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor agama. Termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuhi ibu sini uang tetap masalah. Kalau sekali Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas. Meskipun di negara kafir, kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau baleni malah ini, jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji tentang desa kulon. Mesti kulon nak beda tuh. Haji ini ku ibadah, bisa aja. Mungkin duit iki haji. Jenengan sing marat-marat bisa aja. Malah jadi marat ibadah enak. Nah, orang suka ibadah tidak kaji zakat. Jadi orang ibadah orang mudah. Taman marah orang nyolong ibadah, gajino ibadah. Pokoknya boleh ibadah serata biaya. Ibadah mimbabi tarki, itu tarkil mung. Karena teman-teman yang mah ibadah, sebagai dalam-dalam bengak-bengak. Mulai dalam konsep Islam. Itu teman-teman yang ibadah. Mulai dari Ikhya wonten ceritanya. Ikhya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat berbuka. Lihat nopo? Gak terima wali sing ibadah. Dek ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Saya ketemu konsultasi, gak ngono. Jadi kita tanya, gak ngono, gue butuh ratu kok. Derajatan podo be aku, padahal ibadah gue tak gebut. Mulang gelem pidato gelem apa ibadah dilakoni. Poso mulang mukro wis dilakoni kabeh. Ya wali sing ratu kowe. Ya kowe ora perlu lek dunya iku gone fitnah kok, fitnah. Metu-metu ora wong itu ya fitnah, ora duwe wong ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar.
Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu apa? Jadi turu itu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi pet. Mandir umat ya wali tenan. Jadi wali jalur turu ya. Tapi dielmoni paham apa? Yo ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik ku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Itu turun iku. Ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana. Bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia saat delok wong wedok, delok zarotal hayatin. Menak turu dielmoni den paham. Kenapa dadi wali turune napa? Dielmoni. Dadi saiki jalur wali ora kudu ibadah ngetok. Iso lewat jalur napa? Turu. Tapi dengan niat menjauh dongkel. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, ya ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mibati tarki dari sebab ninggal mum. Wes aku wong soleh kok kamlakulah perawan fitnah. Bojo gak ramah wong ninggalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali digremeng kan kok tetep. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning didi dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Wong ning didi wong hormat aku kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku dikonco kiai iki ditanya Kiai Semarang wong Surya NU. Niku ilmune tak nut tenan. Anake nderek kula ngaji kalian kula. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wayo. Gak cocok wae ngira anak karo bapak wayo kan mboten apa. Bersama kula jenengan kandhani, wong tuwa kudu hormat. Soal wayo ora wae, tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapake kandhani mandine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lha lek kowe mbek kiai wae hormat kok cucupi. Ambek bapak amdil sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai dhewe hormat. Atas nama bapak aku kudu hormat. Daripada menghormati kiai, atau menghormati kiai bapak amdil. Terus mikir. Lah yo kiai tak cucuk kok kiai bapak ora. Mulai belum itu meneh. Paham kalau kalian dan ikhtiar wonten cerita. Ana wali kelas ibadah ngetok iku disejajarno mbek wali sing turu ning kamar. Ternyata turu ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai tak bedheki. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane prostitusi, iku turu rong dina semono tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggane ora ono. Orang tak soleh ibadah ngetok. Mulane kita dadi kiai, cara wong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi tapite. Paham ya? Urutane. Gendho-gendho sing biasa zina, biasa mateni wong, ora usah salat lima waktu sik. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mana turu bagian dari ibadah. Ini dimaksud Nabi, kaumul alim ya ibadah. Mana turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan boleh. Kontai berpengenan ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Ya, tapi turun dari situ ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak mati. Orang turun dari rukun, orang kontrak Islam. Malah yang dikali nabi, nak wong alim turu dengan kontrak itu nak mati mata tadi. Dan mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru rawat qiyamau wa qu'udan wa 'ala junubihim. Lan ing atase Nah, kulo sebagai ulama bodoh-bodoh melok jalur wali jalur itu pun gampang. Lan kulo tak niati kulo kumpul tiang kulo kumpul tiang ini beda ngaji.
Liyane niku seneng tenan. Mulane ora ana wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Piye dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah, kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah, dadi tak akali kumpul wong bedak ngaji ini kula seneng dhewe. Kalau kula kiai ra mati temu tamu, ruwet ngono. Mane kula nate kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, ruwet. Kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim wong fasik kok wis gelem turu, urung salat lah itu luwe mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertibanku. Pak, lah mulai penting ngaji ke ulama. Dadi wong turu itu dadi jalur wali, nek ulama roh carane. Yo ono dadi. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia. Iku nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah. Dimulai dari mimbar takik. Lalu kalau pidato nak yang haji kalau haji ini kita, yang pelan haji ya monggo haji. Tapi sing boten haji krono melarat niku nggih sae. Jenengan ora usah ngeluh. Ibadah jenengan luwih murah. Zaman teng omah tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, tidak banyak masalah itu baik. Ya misalnya orang Arab kepengen makan sate, engko dadak utang dadak nyolong, tinggal turu bar. Tangi turu wanita wis tutup. Jadi turu penyelamat apa? Maksudnya daripada melek problem, luwih apik napa? Mane wonten sahabat takok ya Rasulullah kula niku melarat, apik kula nglakoni napa? Ya nulung wong. Mboten saged kula piyambak butuh ditulung. Wong nabi gak kuwati jawab kaapian apa ya iso nglakoni iki. Saking kirene saking. Jawabe nabi terakhir no. Takku syarroka anin tas fa inda sadaqatun minka ala nafsi. Ya wis tak ono potensi kejahatanmu. Watak dasar manusia sing ono jahate. Itu hentikan, takku cegah. Fa inda sadaqatun minka ala nafsi. Iku bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nek potensi jahat, misalnya senenge maling, senenge usil, senengane iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa saja. Turu nak melek tetap penting pikirannya apa? Turu apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah. Disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi. Kalau bareng dinceng, ini cerita tentang Isya kan. Dinceng kena opo, wong iku kurang turu kok jadi wali. Model ini nak turu ketuan. Turu nak ketuan, nak boleh ayo ketuan. Ini aku mau mulai muni Allah. Terus ngamun sih, turu mana? Mulai beda jamaah. Hari itu ketemu kiai yang ketuan ibadah diskusi. Dengan ayat rahmat itu, aku berfitnah, berjauh. Nah, kawan fit. Nah, akhirnya tak lawan itu apa? Kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Kowe itu dirayu setan anak turu, tinggal turu lagi rayu. Setan lah gak kuat, nggak jadi wong turu nggak kuat. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Mengenai Quran kata dengan turu, kami ayat ini mana hukum bila ini apa? Karena termasuk ayat Allah ya turu itu penting apa? Mana mulai tadi sing ra iso jalur liwat fi'il wajibat lan jalur takul dimulai kalau tentang nopo? Tak banget. Lah nek bandingane tahajud ya apa tahajud. Tapi di bandingane kelayapan gak jelas kenapa nopo? Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika nopo? Ayat roh. Dua utai farah pipat wilayah koran dua api mati di bang opoe mau nakang pulau sopo ngakeh minat dunia ilannya pasal ilan tawalan kulo.